ngiyona imbombi nangiyondaba ngithanda ukuqoqa izindaba izindaba zabantu ngiyazithanda ngize ngisibhale ngisho ephepheni sanibonani angisiyo ngizohaya ngizofunda indaba ngisesibene sijulile simnyama ngiyaqulisa ngilokhu ngimemezile ngifuna usizo kakekho ngizwayo akubuhlungu ngiboshiwe ngiboshwe nezifungo indandatho sekunene kanye nezinkomo ezakho kwekhaya mangisi ngiyabuyela emuva ngiyokhala mangitshela ukuthi emendweni kuyabekezela ngisho kushisa ngikhihla esikamnandi isililo ngikhihla esikamame kashabi isililo maye ngowami umntwana engangingcwaba iziqu zakhe zomzimba zingaphelelanga angani kulo mhlaba esiphila kuzo lo mhlaba esiphila kuwo ngemtepha eyaniselwa ngengazi nabantu esibathandayo kanye nesinyembezi zethu uthando lemali lavutha laze lagcina sesishisa ngisho unembeze esiphizweni zabanye mina ngiyona imbongi ngunondaba ngithe ngisahleli ngisalalela wayeseqhamu unosizi egigitheka lalelani nami ngikusona leso sibahleli mina nginethezekile angifuni ukukhala ngoba ngifisi kube khona ozongitakula mina usizi ngiyaluthanda mase ngingeke empilweni yami ngizizwa ngathi angiphelele hayi angivumi ukuthi ningicele unolisizi ngoba ungowami umngane oneqiniso ayangenabene banakho ukungishiya masebuzimeni kodwa mina kangishiya unakho ukungixoshela umzongelo unokungimemela izinyembezi ukuthi zingithokozise mihla namalanga mina ubuhlungu ngabuzwa ngineminyaka eyisithupha mhla wami ubaba ekhetha ukusigqekezela kwesakhe isibaya wayithatha kamama inkomo ebhekile ngawomabili kodwa zange wamkhuza wangitshela ngamaphuzu angekayikhokhe vele mina ngiyedwa imbongi ngunondaba ngiyathanda ukukhuluma izindaba zabantu waseqhamuka umuntu wathi ngisasibeni sijulile simnyama ngiyaqulisa ngisaba